Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Olojiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser êrîşên dewleta Tirk ya zalim û nerîna ola Îslamê di derbarê van êrîşan re çi ye û her wiha xwandina daxuyanîkê ji bo azadiya Serokê Netewî Abdullah Ocalan yê ku pê re bûbû Kongira Îslama Demokratî. Gelek pirsê me giranbuha di mijara me de hene. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Mela Selah Ehmed, endamê Saziya Olî ya Amûdê. Em jê dibêjin Seydayê Mela Selah tu bi xêr hatî bernama me bernama Ol û Jiyan. Xêra Xwedê li te be ehlen we sehlen. Belê wek ku her kes dizane Seydayê hêja, Seydayê giranbuha em di va heyvê pîroz de ne. Cihê va heyva di ola Îslamê de çi ye? Û gelo çima hat naskirin an nav lê bû bi bil heram, heram yanî û çi tê de heram e û çi çima ev nav lê bû? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pêşî de em spasiya te dikin, spasiya qenata Rojava û spasiya temaşemanê menî hêja û delal. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje İnne iddeteş-şuhûri indallahi ithnâ aşere şehran fî kitâbillah yewme xeleqes-semâvâti vel-ard minhâ erba'atun hurum zâlike'd-dînu'l qayyim felâ tezlimû fîhinne enfusekum. Xwedê Teala Azze ve Cel ji her beşî, ji her tiştekî tiştekî jê heldibijêre. Dibînin ji bajara Mekkel Mukerreme, ji malê ji camiya malê îbadetê Kabe, İnne evvele beytin vudi'a linnas lellezî bi Bekkete mubareken ve huden lil alemîn. Xwedê Teala ji nav çiya çiyayê Tûr ve tînî ve zeytûn ve tûrî sinîn hilbijartî. Xwedê Teala ji nav pêxembera Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xatemel enbiyai vel murselîn Ji nav dara şecereten zeytûneten la şerqiye we la xerbiye. Îca li Efrînê bûm, me henek bi wan dikir, me digot la şerqiye we la xerbiye bel kurdî ye. Me henek bi wan dikir. Fe Xwedê ji nav meha jî, ji nav şeva Leyletul Qedr, inna enzelnahu fi Leyletul Qedr, ji nav roja A'zamu eyyamillah yewm Arafe mesela. Wel fecri ve leyalin aşr. Fecnav meha Xwedê Teala çar meh hilbijartine. منها عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض بيجن يعني شهر نافي هيفي أساسا نافي هيفي إجا دور بوي نافي li nav li meha û li roja kirine. Yewme xeleqe semawati wel ard fi kitabillah yewme xeleqe semawati wel ard fi kitabillah ne maneya bi kitabillah Qur'ana pîroz e. Kitabillah ya lewhil mehfûz ew yanî fi ilmillah fi qanûnihi fi sunnetihi. Xwedê Teala wilo hilbijartî. Fe ev çar mehane Zulqe'de û Zulhicce û Muharrem wek Pêxember aleyhî selatû weselam dayî xuyanî kirin, gotî Thelathun serd we wahidun ferd. Gotî sê meh bi dû hevdû tên, serd, we wahidun ferd we hewa Receb el Esem, jê re digotin Receb Mudar. Ev mehana erbaetun hurum, hurum ji hurmetê hatiye. El hurum cem'u haram. Wek dibê filan kes dibê wela bi hurmeta wî girt. Ji pîrozbûnê tê. Ji Yani pîroz e, Xweda qedr e. Ji bîlbilinbûnê, ji tezîmî, ji tekrîma wê yani vê mana wê. Dibêjin hatî ino heya di cahiliyetê de jî pîrozaya van meha digirtin. Berî bisilmantiyê jî. Ev mehana hebûn. Dibêjin ino ji şerîeta Seyîdna Îbrahîm û Seyîdna Îsmaîl bû. Fe Ereb li gor wan dimeşiyan. Îca çilo kirin? Guhertin. Çilo dikirin? Li gor kêfa xwe meh diguhertin. Çar sê meh li dû hevdû de yek li başqeyê fe mûsimê ticaretê û sûq ukaz û wexta muelleqa dixwendin şuara ma şuara di mûsimekî de bû di wexta havînî de bû di wexta xweşiyê de bû wexta gil gor meha herin wê têke zivistanî fe çawa dikirin dibû muherrem digo ne muherrem digo sefer eve ya fe Xwedê Teala got innemen nesî'u ziyadetun fil kufr yanî te'xîr en nesî Riben nesî te'xîr yanî fedexirandin Xwedê di wexta Pêxember aleyhî selat weselam çû hecê ku xudû ennî menasîkekum li wê dekê di xutba xwe de Taban di xutbe de wek marûf e li cem em bên di hecet el weda de li Erefê xutbe dayê. Pêxember sê xutbe dane. Xutbak din jî li Muzdelîfê dayê. Di wê dekê de Pêxember aleyhî selat weselam got, Ela enne zemane qed istedare keheyetihi yewme xeleqes semawati wel ard, es-senetu erbaete aşere şehren minha erbaetun hurum, thelathun mutewaliyat ve recebul lezî beyne ve receb mudar ellezî beyne şaban ve ramadan. Fe Pêxember aleyhî selat weselam ji wan re da xuyanî kirin got ev çi meh e? Got yewmin nehr e. Ev çi ev çi roj e? Got yewmin nehr e. Ev çi meh e? Got meha Recebê ye. Ev çi beled e? Beledê Heram Mekel Mukerrem e. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam vegerand wek Seyîdna Îbrahîm û Îsmaîl ev her çaranan e û ew guhertina ku tê çêkirin avaya tê de ew kir. Îca tê di wan çar meha de di cahiliyetê de jî di şerîeta Seyîdna Îbrahîm û Îsmaîl de ino kuştin tê de heram bû. Yanî hudne, aşitî, aramî her tişt. Misilmantî hat tekîd li ser kir. Kuştin îca dor e taban wexta Suret el-Tewbe daketiye û ve qatilul muşrikîne heythu wecedtumuhum ev tehrîma han hat nesix kirin. Bi vî hawayî pirsa te gerek wilo bû. Belê Seyda zaten weke mirov vegerê ayeta pîroz. Belê. Ser û dema berî pêxember silavin Xweda lê. Selat weselam. Di wa demê wa serdemê kevn de di her pêxemberkî bêguman ev her çarheyv pîroz didîtin we gota anî ziman teedarî dibê tê nebe yanî çi awêt dijî exlaqê mirovahî tê de qedexe bûn. Û zatê pêxember jî wextê hat qedexe kir. Lê belê heger tu dên û bala xwe bidê wê ayetê jî ew ayeta ku hat ew tişt dest pê kir yanî kesê muşrik kesê ku dijî Xwedê bê ne yekî ku misilman be di mala xwe de be hay ji tişkî nebê tu gunhê wî tune ye tu edarî li kesekî nekiriye we gotî zirara wî negaye hawirdorê wî di mala xwe de nerê ku meselen devera wî yan welatê wî yan gundê wî yan taxa wî tê bombebarankirin û ev kesaya jî mirovekî oldar e yanî rojê pênc ferda bejna xwe ji Xwedê Teala re ditewînê. Ez dibêjim heke di wilo de jî gerek di va heyva de jî. Hege mirov li gawira bixê jî gerek mirov li misilmana nexê. Lê belê. Yanî berî ku tu pirsa xwe bikê bi rastî tiştê wek me got tiştê tê dikuştin di roja îro de ew tazîma ya hîn heye. Ji ber Quranê de yî tazîma van meha. Îca bi îtîbar em di meha Recebê de ne jî ino em ji temaşevanê xwe dibêjin ino ev Recebaya mehaya meheke pîroz e ino mere tê de xêra bike. Xêr tê de mudaaf in û guneh jî tê de mudaaf e. Rehma Xwedê Vê mere vê zanibe. Yanî ino Pêxember aleyhî selatû weselam Sekînî li ser em miletê me pir qala rojiyê dikî yanî. Bes welakin çi deriyê xêrê hebe di van meha de xêr be mudaaf e û şer be jî mudaaf e. Bes bi îtîbar hinek hene meselen xwehê me jin rojî li wan heye hinek qeza li wan heye. Fe di van meha de go gi rojî bigirin ji bo xêra wan bêtir be. Ino duşem û pênşem pêxember pêxember aleyh selatû weselam rojî digirt. Pêxember wesê kirî wesêt kirî go gi Sê roja di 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 mehê di me re rojî bigire. Ew mehan ew rojana jî wek dibê tu zane ino eyam el bîd 13 û 14 û 15 me re Ji her heyvê ya waya. E belê seydayê me ji xwe wek ku em temam dizanin 99 navê Xwedê pîroz hene. Yek ji wana kî Esselam û yek ji wa El-Mu'min. Û wek ku bi kurmancî aştî û behwer ji navê Xwedê herî pîroz in. Ev bi çi awayî li cem Xwedê tên naskirin? Cihê wan li cem Xwedê çi ye? Lê belê bandora wan kî li ser kesayeta û civakî wê çi be? Ji wexta gogê dibe inne lillahî tis'aten tis'en we tis'îne ismen men ehsaha dexelel cenne. Navê Xwedê Teala Wallahul Melikul Quddûsul Rehmanur Rehîmul Melikul Quddûsul Selamul Mu'minul Muheyminul Ezîzul Cebbar. Iştegalî key dibêjî texelleqû bi exlaqillah. Wexta gogê Xwedê dibêjî em her limêjê de dibêjin Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim dilovanî. Înno Xwedê Teala dilovaniya wî heye. Gerek ti jî dilovaniya te jî hebe. Xwedê Teala innî caîlun fil ardî xelîfe. Ti xelîfê Xwedê Teala yî. Fe Xwedê Teala wexta dibêje innî we alleme Adem el esmae kulleha. Thumma aradhum alel melaike. Allah huwel alîm. Fe muqabilî wê ilm dayê. Fe îrada Xwedê heye, îrada însan jî heye. Fe divê ev sifatê esmaê Xwedê Teala û sifatî wî gerek di însanê musulman di bên xuyanîkirin. Rehman Rehîm gerek însan Rehman Rehîm be. Gerek navê Xwedê Teala Kerîm e. Gerek însanê musulman gerek kerîm be. Wexta Pêxember aleyhî selatû weselam Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem timî kerîm bû. Ve kane ecwed ma yekûnu fî Ramadan kane kerrîhil mursele. Yanî dana wî nedihat xuyanîkirin. Yanî dibêjin nu malê Behrênê hat Medîna Munewwer. Malê Behrênê hat Medîna Munewwer û li mizgefta Pêxember danîn sallallahu aleyhi ve sellem û ban belengaza kir û ew malaya giştik bela kir. Dibê Aîşe di pişt perdê de di xwe derxistiyê ji Pêxember gotiye aleyhi selat ve selam ma te tişt mer nehişt. Yani tiştek ji xwe re nehişt. Pêxember lê nerî gotî te te baniya bîra me. Te baniya bîra me yani Pêxember aleyhi selam di xwe de difikirî. Fe wexta em dibêjin em dibêjin esselam Gerek selam gerek di di te'da insanê musulman gerek Allah huwe selam ve minhu selam ve ileyhi yaudu selam û şiara musulmana silava musulmana çi ye? Selam e. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dilmêjê de her limêja dike aliyê Rastî û çepê yanî mirovê musulman gerek her rukê gerek selamê gogê belav bike. Û ji xwe jî wek got anî ziman pêxember bi xwe jî ez dibêjim di vê derhemê de quwetiyek li me kiriye. Wextê dema dibêje hûn derbasî bihuşta Ridwan nabin hetanî hûn negihêjin asta behweriyê. Û nabin behwerî jî hetanî ku hûn aştiyê di nav xwe de belav nekin. De ka werin ez ê karekî naşî we bidim ku wek gotî hûn bibê sedema belavkirina aştiyê di nav we de gotî Ifşu selam. Zatê Pêxember yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem len tedxulul cenne heta tu'minu ve len tu'minu heta tehabu. Ji hevdu hez bikin. Ela edlukum ala amelin in fealtumuhu tehabebtum û ji hevdu hez bikin. Efşu selam. Yanî selama Xwedayî em nav hevdu bela bikin û ji xwe wek ku te anî ziman jî yanî ev sîfatê Xwedayî ne û ew kesê ku va sîfata di xwe de pêk bînê wê di civakê de jî Xweda qedir be û ji xwe me got jî bandora her du nava li ser kesayetên civakê û li ser civakê jî wextê ev her du nav di her kesî de peyde bibin bêguman wê ew mirovaya wê bê hezkirin û civakek hevgirtî bê hev wek gotî aştîxwaz be. Wexta dibêje ino Aîşe pirsîne gotiye ma keyfe kane xuluquhul Quran keyfe kane xuluqul Resûl gotiye ma huwa Quran nexwendî كان خلقه القرآن وإنك لعلى خلق عظيم عظيم يعني انه گوتیه اشتغالیاوی دینی گوتی كان قرآنا يمشي على الأرض يعني تشتي گو هي تو قرآن دي تشتي هي ناوی خودی تعالی عز وجل gerek di civakê dibê xuyanî kirin. Ema di mizgeftê tenê de û dilmêjê tenê de û gog li ser bi kar neyne di civakê de Ew dibe wata wê namînî yanî. Ti bandora wê jî namînî û dibe belkî ti giringiya wî ji wî kesayetî re an ji wê civakê re jî nayê. Lê belê seydayê me me destpêkê jî got em di hevna pîroz de ne û her kes me nas dike em xuda mizgeft in, em oldar in, em bahwermend in Û Xwedê dizanê em li ser riya Xweda û Resûlê Xweda ne û me bi hemdê xwe zirar li hawirdorê xwe nekiriye û berê me li heyva Remezanê ye. Yanî di demekê de gerek însan wek gotî li Xwedê bêhtir vegere. Wek ku ana jî tanî ziman di va hêva de gunehê wê mudaef in û xêrê wê jî mudaef in. Û di vê heyva Recebê de em dinerin Êrîş tên me û şev qut nabin. Tê her gol serî wî xist wê me bombebaran bike. Kî ye? Cîranê te ye û misilman in. Û tu zanî jî Pêxember aleyhî selatu weselam gelekî qiwêtiya cîrantiyê kiriye. Lora Cibrîl silavin Xweda lê gelek qiwêtiya cîrantiyê li pêxember kir heta pêxember got ez gihaşim ku min got heqta got bêjê heger cîran mirin wê cîran warisî bin. Lê belê cîranê me jî misilman in. Wek gotî serokê wê jî xwe dibînê wek rêvebirekî misilman. Gelo ev êrîşê got didê me ev exlaqê îslamê ye? Wek gotî bana derdixe. Dibêje zirarê digihînê ewlehiya mî netewî. Ma rast e em metirsiyê ji ewlehiya wî netewî re çêdikin? Kerem bik Seydayê min. Tiştê ku Xwedê gotiye, Quranê gotiye û tiştê ku Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam ji xwe giş hatiye Ji bo berjewendiyê di mirova, him mirovatî û him civaka gogê gotê dijî yanî gerek ev mirovaya bi azadî, bi aşitî, bi aramî jiyana xwe bikin û civaka gog tê di jiyan jî dikin. Ji ber vê yekê Xwedê Teala Ezze ve Cel di Qur'ana pîroz dibêje min eclî zalîk ketebna ala benî Îsraîl Ennehu men qetele nefsen bigeyri nefs ew fesadin fil erd fekeennema qetelen nase cemî'a. Yanî yek jê qetlun nefsî bigeyri nefs a din dibê ew fesadin fil erd. Fesad çi zerera ku bigîne berjewendiyê di mirov. Yanî tiştê ku xwarina wî, vexwarina wî, kareba wî, mazotî wî çi pêdeviyê mirov hebin û gi zerer bigê ewa ya jêr dibêje fesad fekennema qetele nase cemî'a. Adin di sifir Iş'îya de hatiye Tewratê dibêtî feyeqdî beynel umem ve yunsifu li şu'ubin kethîrîn feyetba'ûne siyûfehum sikeke ve rimâhuhum menacil la terfa'u ummetun ala ummetin seyfe ve la yeteallemûnel harbe fîmâ ba'd. Yetba'ûne siyûfehum sikeken yanî wan şûrê xwe bikin pere ve rimâhehum rimê xwe bikin das. Yanî ol Timî doza aşitiyê û aramiyê dike a mirov yanî. Heta Cemîyetul Umam Mutehîde kirî ev karana kirî yek ji newek ji îbade cemaîye. Innu yek ji mercê wê çi ne? Qetl a'da min el cemae ew ilhaq eden cesedî ew ruhî xetîr bi a'da min el cemae ew إخضاع الجماعة عمدا لظروف معيشية يراد بها تدميرها المادي كليا أو جزئيا. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam doza aşitiyê aramiyê kirî kirî qencîk herî mezin ji qenciyê Xwedê Teala men asbaha amînen fî sirbihî minkum amînen fî sirbihî men asbaha minkum amînen fî sirbihî inde qûti yewmî fe ale dunya العفاء أو كأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فخدي تعالى دما جوجي نعمته خو سر قريش قلت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سيدنا إبراهيم عليه السلام دعاوي شبو ربي اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. اجعل بلدا آمنا وارزق أهله. حردو فحردو إيشانا جيران ما قلت بيز مسلمانه قرآني دخوينه در جامعة جاركي كأنه أول خدنا رق إنه خليفة إسلامي يجي. فوقتها قلت وقتها قلت كرم كر إنه بيخمبر عليه الصلاة والسلام وسيتيا جيران كري و إيوي تعدا بري مثل لجيراني وي. لبلي بيخمبر عليه الصلاة والسلام بي والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن. سي جارا ولو بجراني قلتي ف هفال بندي ويقول يا رسول الله كي يبيك لا يؤمن؟ ومن لا يأمن جاره بوائقه. أو جيراني ويقو لي أولا نابه لي أولا نابه نكاري بشتاخو بدي ني باراستن جي زراراوي جي تعديويا جي زراراوي. فأفايا تعدي لمدكة كشتنه تعدي لبنجهي ذي إدارة هاندك يعني مثلا كهرباء مثلا آبي مثلا مازوتي. يعني بيخمر عليه الصلاة والسلام دي سفر دي ويكي حنك بهوالي خكريه داري وي دار تخصن بش باشيا هسبي خوا داري يولب حنكي كشانت فيال بش خونري دارو طبعا دارو دشت يعني سلاحه دشت ده. فبيخمبر عليه الصلاة والسلام يقول لا يحق لمؤمن أن يروع مؤمنا. شي ناب ومحنك بيكري شي ناب لا جادا ولا هازلا جوجت حنك بيكري نبرا ونبحنكي يعني ترسا جوجتش إنسان شيك فشلو إنسان ترساوي ترسا مرجي هبه وترسا ما جوجج بيدفيه ما وتشتي برجواندية ما قشي أبايا قشنايا قبول كرن ولكن أم شلو بكن؟ طيب أولا إسلامي. نعم. شاول وي كسي جو تعداريه لبراي خوي إنسان دكه. شخو أوجي مسلمانة وأمجي مسلمانة، أوجي إنسانة أمجي إنسانة. أو كسي جو تعداريه لبراي خوي إنسان دكه، يان ظلم وزورداريه ليدكه. واك أنا بيجن البنية التحتية زرار يدهيني حتى وقوتم برجوندي ويناكي وقوتي چارەسەریا ویناکێ تەنەریڤی ظالمی البنية التحتية بومبا باران كر. قالوا أولا إسلامي دستوري دي, دي يان تأعراف أو وقوتي بهوري هنا إيجو دستوري دي دن وان كسايا قوفي تعداري لجيراني خو بك. Me me got çê nabe ku yekî bitirsîne. Çê nabe ku tadak te li heywanekî hebe. Dibê roja qiyametê ew çûk dibê tê pêxember aleyhisselam dibê çûk tê roja qiyametê dike çîf çîf. Dibêje filan kes ez kuştim Xeradan. Dibê ez kuştim wilo ji bo wensa xwe pîne nek ji bo ji birçîbûnkê birçîbûnekê mebû xwe mesela. Ew roj ya qiyametê tê giliyê xwe bi Xwedê Teala dike Azze we Cel. Ev ya çûk e. Feçilo go yek tê go îca go û dibêje eşkere dibêje yanî. Dibêje ez ê buniya tehtî ez ê wêran bikim xerab bikim. A gelkî xerîb ge taban şerê Xeza yanî şerê Filistîniya û cuha yanî tê li wê dekê cuhûnî yanî. Em ê her wê pirsê seyda em dixwazin meselen ka em bêjin ola îslamê yan ti baweriyên din cuda destûrê didin kesekî ku te'dariyê li hawirdorê xwe bike Û ji xwe wek ku em misilman in û em te'dariya me ji kê ye? Ji cîranê me yê misilman e. Ti destûrên olî hene bi vî awayî? Ne destûrê ne erdê û ne ezman yanî. Di ola misilmantiyê de ino talîmatê îslamê ku giş hatine ino ku ge tu te'dê neke û bi taybet li cîranê te û bi taybet ku ge Wel cari zil qurba wel caril cunubi wel sahibi bil cembi wek got hat xuyanîkirin ino ino xasten cîran la zale Cibrîl yusînî bil car heta zanentu ennehu seyurrisuhu bilakes eva ya musulmantî wexta ku pêxember jî aleyhi salatu weselam û Seyyidina Ebu Bekir Siddiq derbna ku wexta cih dişand Wesiyet li wan dikir, Qîfû ûsîkum bi eşrin fehfezû ennî. La texûnû, la texullû, la texdîrû, la tumessîlû, la teqtulû tiflen segîren wela şeyxen kebîren wela imra'eten wela te'qirû nexlen wela tuherriqûh wela teqta'û şecereten muthmîre. Eva ya wesêtiya û wesêtiya Pêxember jî aleyhî selatû weselam bi vî hawî bû. Karê va çika jî bi kurmancî jî bêje seyda ji bo beşdaran. Dema ku pêxember leşker dişandin, sehabî dişandin şer meselen, fe wesêtî şîret li wan dikirin. Digot min e hayê we jê hebe, hayê we hûn xiyanetê nekin û hûn diziyê nekin û la tumethîlû yanî ku we yek kuşt guhî wî, serî wî, temsîl yanî destî wî, lingî wî nexin canî wî. Eywa nexin. Wela û teqtulu tiflen segîren û hayê we ji zarokê biçûk jî nekujin. Û wela şêxên kebîren wela miraeten ne zilamekî mezin bi emir mezin û ne ne jinekê yanî heta darekê jî hilnekin û neşewitînin dar. Û we dît jî Gihinek hene di kenîsa de ne, di mebeda de ne ku îbadeta xwe dikin, dev ji nêzîkî wan ne bi ebeden. Fe evaya wexta ku tê şer dike, tê cudayetê naxe nabêna ne însanê ne leşker û ne sivîl û ne cê heta cê zad cê methene aş yanî. Erê aşê heta zadê aşê xelkê yanî aşê xelkê û li cê helawê û dimsê û mureba wa cê xistibû li cê zatirê dabû. Methene cê zad cê genim cê ard goga jiyana însan li serî yanî. Fe evaya dibe cerîmet herb evaya û evaya dûr e wexta ke belkî pirsa te hebe ser dûr e wesfê Wesfê Netanyahu tu dibê Hitler e. Ez dixwazim ez vê pirsê ji te bikim Seyda. Belê. Erdogan. Belê. Dibêje Netanyahu Hitler e. Belê. Yanî wextê ku dibê Hitler yanî însankî zordarî zalim e. Belê. Û zilmê li miletê Filistînê dike. Û xwe wek gotî û hay ji xwe namîne ku ew tiştê ku Netanyahu li Filistînê dike ew kambaxtir bi serê me dike. Bidabt. Yanî ana carna jî em bêjin dijminê ku ne ji ola te bê bêminet e. Taban ji bo gotina me jî şaş neyê fêmkirin em ne dijî mafê ti netewî ne. Wek ku em aştiyê ji xwe re dixwazin. Û em navin kes te'dê li me bike, em aştiyê ji her kesî re dixwazin û em navin zirar bigê kesekî ola wî çi be û li ku dirê be, em ne bi te'dariyê ne. Lê belê Erdogan dibêje, dibê Netanyahu Hitler e, yanî wî bi zordarî tê naskirin û gelek zirarê zirarê digihîne Filistîniya. Heta carekê jî dibêje dibê av li ser wa qut kiriye, kareba li ser wa qut kiriye. Ya ev meczere ye. Û wiya dehtaq wilo bi serê me kiriye. Û pêvî ku em wek em wek wî misilman in û em cîran in jî. Û çi vê yekê dibêjin seydayê min? Wek te gotin û ew meselen cuhe û filistînî misilman ew ya dijminayî bêminnetî yanî. Dibêje wilo dîrokê de hatî dibe û silah el gerabe ya yumma ma as'ab siwabe yanî te'da ê nêzîkî me re xerabtir yanî û ca wexta ku qala xwe dike bi navê misilmantî a herî xerab ev e. Yek ana ka dibê emn el qewmî meselen ana ka mesleha yehûdiya dibêje te'de wê li me bê ku Filistîn bigên mafê xwe. Ew tade bis ema ku ja tu bi navê misilmantiyê bi navê ol a xerab ev e. Dibêjî Hitler e. Hitler taban vedigerîne ino dîroka mesela Hitler û Almanya yani wexta gew şewita mehreqa wan yani. Êrî ew dijminê hevin wilo dikin bes ê te bi vî hawayî tu tu jî tehdê va til ca til misilmana dike û bi navê misilmantî. Li wê dekê Hitler û wuzeraê wî dibêje em ê Xezza em ê rast bikin. Em ê wan wêran bikin. Li vir jî ew wilo dike. Dibê bunya tehtî mê bunya tehtî xin li Xezza ew jî bunya tehtî li bidixe. A din li ser sînorê Xezzayê Xîlaf Xezza, Netanyahu li wir sekinî û îstişhadê dike bi Tewratê. Berî 3000 sal ino Emalîq hebûn di di Xezza de dijminê Yahûdiya bûn. Dibêje bi vî hawayî dibê wel an izheb wedrib Emalîq we herrimû kullema Kulle ma lehum we la te'fu anhum, bel iqtulu reculen we imra'eten, tiflen we radi'en, beqeren we ğenemen, cemelen we himaren. Ev ayet Tewratê di ser Emalîq. Berî 3000 sal tewzîfa Tewratê dike di vî şerê xwe de. Ji bo berjewendiyê xwe. Li vê dekê ew tewzîfa Quranê dike. Di êrîşa Efrînê de 9000 camî sûretê Feth xwendin. Ji bo êrîşa Efrînê bikin. Ji bo êrîşa wî çilo bi mubarek bibe. Tu tu li misilmana dixe. Li di welatê xwe de ne, li cihê xwe ne û tu zerar bi te nekirine. Ew jî nefsa wê tewzîfa tewzîfa vêya dike, Quranê dike vê şerê handin. Fe gayeta wî jî û eşkere dibêje yanî. Dibêje gotina wî li vê dawiyê got ez nahêlim li vê dekê got jêdera irhabê got li vir hebe. Û heya bi nav kir got ez nahêlim irhabistan got li vê de çêbibe. Irhabistan yanî ala Kurdistan ser ser ez nahêlim li vir çêbibe bes gayet jê çi yê ino bi îtîbar îdarak çêbûye. Rêveberîk çêbûye. Bi îtîbar meksebin li vê de çêbûye. Zimanê me û dan û sendina me bi ê Ereb re, bi ê Siryan re, bi ê Êzîdî re, bi ê Zeredeştî re yanî wek mînakekê çêbûye bi jiyanek bi aşitî bi hev re li ser sînorê wî û gibro biro go xurt dibe fe avaya vî tiştê han Qet qebûl nake. A din dibêje ino nazih hene, penaber hene tê kesê mirovê xwedîcî tê wan rake, tê mironin biyan got tê xişîna wan. Ev ya tehcîr qesrî ye ve. Ev beşek ji beşê îbada el cemaî ye. Ev ya giş fe gayet jî ino naxwaze li ser vî sînorî ku mînaka kolo çêbibe, simbolekî aşitî, aramî çêbibe û ji bo givala bike, ji bo çavî bar nabe yanî heta tecriba Başûrê Kurdistanê heta li wê poşman bû. Got çû me hişt li wir çêbibe. Li wir poşman bû. Erê erê got jê bihata. Netişt yanî. Jê bihata nedişt. Û Seyda mane wek ku her kes dizane û ê hawirdorî wî lê eşkere dikin. Dibê li vir dew davêjê Netanyahu, welat tadariyê digihînê miletê Filistînî ye û di bin re gazê, neftê, genim, her tiştî jî di bin re didê Îsraîlî ye. Dibêjin û ew dîwarê çêbûyî di nabêna Îsraîl û Filistîniya de çementa wê giş me'melê Tirkan e. Tirkan e. A din civînek çêbû ji leşkerê di ê Îsraîl di li Xezayê civînek çêbû û ava wan ev ilkê avê evê ilkê avê li ser danî sirma şerîkak Tirkî ye. Ava mueqem paqij ji eskerê leşkerê Îsraîlê ye û kesê Xezayî av li cem wan tune ya ava gemarî vedixwîne. Na û avê li ser me qut dike. Ema nema gunhê me jî avê li ser me jî qut dike. Elok Erê. Yanî dûr e xuta karebe qut bibe 2300 û nizam çend gund evana bê karebe bê av. Bê çend mihettê karebê ku lê xistin Dirbêsiyê, li Amûdê, Tirbesipiyê, li yanî serasera ji Minbic û heta Eyndiwar giştik ne av û ne karebe. Ana ka em direşayî tareyê dê ne em bê av, bê mazot, bê karebe, bê çira. Ev ya gelo ev însaniyet ev heqê mirovantiyê ye? A dibêjim huwe fî wadî wel îslam û wek got pêxember gotî aleyhî selatu weselam fî wadî. Belê Seyda ke wek Kongira Îslama Demokratî. Belê. Nerînê we li li dijî va êrîşên Tirka û ev tadariya golmetkî ke wek ola Îslama Demokratî û çi dibêjin? Walla taban ji vir de gelek spas û ji ji Kongra Îslama Demokratî re gogilkêleka milet disekine û dijî çi tiştê ku zererê bike miletê di vê herêmê hand. Û kongra navê Kongra Îslama Demokratî bes berevaniyê ne di ber misilmantînê dike, di ber çi kesê Pêkhatiyê ku di vê herêmê digişî danûstendina bi bi xiristiyaniya re, bi zeredeştiya re, bi êzîdiya re, bi suryaniya re giştik dor e multeqa multeqa muteqedat boz boz botamiya multeqa edyan kongra İslama Demokratî çêkiriye. Taban ji roj taban wekta got ji destpêka wê de nû êrîşî wî berdewam in û tim û dayim û dibêje ez nasekinim û Kongra Îslama Demokratî jî nasekine di daxuyaniyê xwe de li ber disekine heta di mizgefta de mizgefta di îmamê mizgefta gişa ino gerek xutbakê ev xutba giçûyî û her go êrîş çê dibin û her demekê de Ino daxuyaniya Mu'temera Îslamî tê xuyanî kirin li mizgefta Gişa, seranserê Bakur û Rojavayê Kurd Sûriyeyê giş tê xuyanî kirin bi di mizgefta de bê çilo ew mizgeftê xwe ayeta Quranê tîne û bi bi stemkariyê Dijî dijî cîranê xwe ê me em bi edaletê û bi heqî û bi rastî em di berevaniyê di ber xwe dikin yanî em dîfa'ê di ber xwe dikin ino di camiya di mizgefta gişa de melê û şêx û gişa ino daxuyanî xutbak dan li ser van êrîşa û ji milet hat xuyanî ji dan xuyanîkirin û ev tişteya ne ji misilmantiyê ye û dijî mirovantiyê û dijî îslamê ye û evaya em pê nerazî ne. Ji xwe sêda xeleka me dikare bêjê du beş bû, beşek jê nerîna ola îslamê li dijî va êrîşin zalimê Tirk çi ye û beşê me yê di duwa jî wek Kongira Îslama Demokratî we daxuyanîk li dar xist li devê deriyê Umemil Mutehîde. Li bajarê Qamişlo. Naveroka vê daxuyaniyê çi bû û kî tê de amade bûn û bi vê daxuyaniyê re arîkar bûn? Ê gog taban ev ji ji erkê Kongra Îslama Demokratî ye. Ji xwe ji bo em ji bîr nekin Seydayê me em gotina te bi şekir bibirin. Kerem kir. Daxuyanî jî li ser zatê serokatî serokê navdewletî Abdullah Ocalan wek ku hatiye naskirin banga wî aştiyê ji hemû netewar dixwaze û banga wî biratiya gelayê, wekheviya gelayê. Lê hûn wek Kongira Îslama Demokratî wa daxuyanî ki li dar xist, îca kerem bik Seydayê min. Ev daxuyaniya hanê taban bi navê ê ku têd beşdar bûn yanî navendê milet û oldarê di olê di hene pêkhatiye ku li bakur û rojavayê Sûriyeyê û çi saziyê ku hene û çi kesayetiyê ku xuyanî jî tê de bi navê wan gişayek hazir bûn tê de bi navê ew karêk tevgera gi çê dibe gi daxwaziya wan ku gi azadiya Rêber Abdullah Ocalan û çareserîk ji mafê Kurda re bê dîtin. Ino tê de tê xuyanîkirin û Xwedê Teala însan çêkiriye bi rengekî spehî, bi rengekî xweşik, Weleqed xeleqna însane fî ehsenî teqwîm û Xwedê Teala jî millet giştik kullukum min Adem û Adem min turab giş wekevin û mafê her mirovî û her milletî heye di aşitiyê de û di aramiyê de û di jiyanekî xweş bê bê jiyankirin yanî û ti cudayetî di nav milletak de tune. Ya eyyuhen nas inna xeleqnakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve qebaile litearafu inne ekremekum indallahi etqakum. Û taban yanî Umem Mutehîde û çi qanûn û şerîetê erdê hene û ê ezmanî hene giş bi mafê milleta de tê yanî tê rûdnên welakin ev milletê Kurd yanî ji kevn de ku gi mafî tê çewisandin, tê xwarin û bi taybet ji birayê wî. Ji birayê wî ê ku gi em bi hevdû re beşdar in bi olekî, bi qiblakê, bi pêxemberekî, bi Quranekî ev heqê me tê yanî tê çewisandin. Û a di dua gogê mafê mirov heye gog azad be û xaseten gogê li ser rêberekî be, li ser kesayetekî be gogê bi mafê miletekî ban dike. Gog Abdallah Ocalanê go muamerak li ser hat çêkirin sala 98 de û ji sala 99 de di zindanê de yê li Îmralî gog ev 25 sal gog tê de yê û nahêle ne kes here cem ne kes bê çi rewşa wî yê. Fe banga vê daxuyanîkirin vê xuyanîkirin û banga wan ji Umem Mutehîde, banga wan ji Baba Vatîkan, ji va kesê ji Camiet El Ezher Misir, Meclis Şura fi Memleke Erebiye Suudiye, İttihad El Alemi li Ulema El Muslimîn, El Howze El Zeradeştiye, Munezemet Huquq El Însan, evaya giş bang bi vê daxuyanî hat gotin ino banga me ji wan re ino li ser vê kesê vê vê daxwaziyê bisekinin û gi heqê vî însanî got gi ji zindanê derkeve. Taban êgo lê amade bûbûn û pêr alîkar bûn kî bûn? Mesela bes Kongira Îslama Demokratî tenê bû? Nûnerê Diyaneta Zeredeştî hazir bûn, ê Êzîdî, ê Xirîstanî, ê Misilman, ê Elewî û gelek şexsiyatên din karin wan bêjin. Yani ê gotê beşdar bûn Mu'temer Îslamî Demokratî, Rabîtat Alil Beyt لشمال وشرق سوريا، المجالس والمؤسسات الدينية لشمال وشرق سوريا، مجلس الشورى في شمال وشرق سوريا، مجلس المرأة في مؤتمر إسلام الديمقراطي لشمال وشرق سوريا، نيافة مطران كنائس الجزيرة والفرات مار موريس عمسيح. Îttîhad Îzîdî Sûriya, El Beyt El Îzîdî fî Şemalî we Şerqî Sûriya, El Şêx Murşid Me'şûq El Xeznewî, Reîs Muesseset El Şêx Me'şûq El Xeznewî lil Hîwarî we Tesamuh we Tecdîd El Dînî, Mu'teniqî Diyane Zeradeştiye fî Şemalî we Şerqî Sûriya, El Esrewan Îbrahîm Zerarî, Udû El Meclis El A'la li Hûzet Zeradeştiye, El Şêx Rizqî Şadilî, Sefîr Selamî Şebabî bil Mexrib, El Feqîr Emlalla Emralla Fando Sator Satiryawan El Filmbanî Endonûsya, El Diktor Samih Uthman El Misrî Şêx El Terîqa Şazilîye bi Qîna, Misr, El Ustaz Îbrahîm El Kurdistanî Wecîh Eşîret El Hemawendî El Kurdîye, El Seyid Hesen Newaf El Selême Wecîh Eşîret El Muşahide في مخيم المحمودلي في الطبقة ثانوية الأرقم بن أبي الأرقم الشرعية للبنين والبنات في منبج ثانويات السلام للعلوم الشرعية والفكرية في الحسكة والصرين أكاديمية الإسلام الديمقراطي قامشلو مركز بحوث العقائد والأديان قامشلو إضافة إلى مجموعة كبيرة من شيوخ ووجهاء عشائر ورجال دين في مناطق إقليم الرقة والطبقة ومنبج. Maşallah em jî di vir de xeleka me bi dawî dibe Seyda lê belê em jî dengê xwe digihînin dengê we û banga me û bangawaziya me jî ji çiyekê ku hisa me dike. Em ji war dibêjin em azatiya serokê xwe dixwazin û xwesteka me jî azatiya serokê me ye, serokê nav dewletî Yê ku bi mafê hemû gela ban dike, yê ku xwe xiste weke mûmekê xwe dişewitîne di hawirdorê xwe bi rehnî bike di riya fikr û felsefa xwe de, em jî doza azatiya wî dikin û em dengê xwe digihînin dinyayê temamî. Serokek navdewletî bû Serok Abdallah Ocalan. Lê belê Seydayê me texeleka me zengîn kir bi beşdarbûna xwe û îro tu li me bû mêvan, em gelekî spasiya te dikin. Spasiya we jî dikin û qenata Rojava û saeta te xweş. Ah te jî gelekî xweş Seyda. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Lê belê heta nîv xelekeke din. Hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rehmetullahî Teala we Berekatuhu.